barok anyan ni kang runaan nga imbunga ti misyon iti bukod mo biyag. Si siyak ni Jeffrey Berasyon na ti Barangay Salagapo may isang parisistak kati bunga ti misyon para kanya nasursurok ti tubngar agamirit ken adok nasursurok dito'y simbang parokya tayo. Sige lang si Kangkag. Ketsyat mo barok may taas mas nga nasawaan may isang anak nga datanggasat ka na panti sa baling abiyagin na alagay ni Apo nga nasapa. Kasi Apo Diyos, adamot ng diwami nga kat inbati na ito di may isang Apo. Siyak ni Eduardo nga taga-paratong, Eduardo Soner, taga-paratong sinahit si Logosor ket si asawa sumet ni Josie nga taga-Septeng, Josie Soner. Ket si Maysa kaya pagyamanak unay na dahil tawen nga 2001 ay June 2006 pagyamanak merti kaadda na giti nasirip nga pari pura paroka kayo dito sinahit kasi niya po Diyos manipod kaadda na nay matangan mesken nay matangan mo ti adu nga taktao yan si bubuken nga ilit ti sinahit nga nasayaat ti pakita ken panang kuana ti misyon BEC ditoy parokya tayo nga sinahit ta ammo tayo met ken nasursuro tayo met nga kuana giti in kuana nga panangtugna panagamirit panangalukoy met kadigiti pada tayo nga narigriga yes dahil talaunay di mi malipatan nga inuwa ti pura paruko dito'y sinay